ខ្ញុំបាទអិនសមន្តារាសូមអនុញ្ញាតគោរពជម្រាបសួរលោកស្រីប្រិមិត្តបងប្អូនទស្សនិកជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីបាទសូមអនុញ្ញាតគោរពជម្រាបសួរសម្តេចទ្រង់ឯកឧត្តមលោកស្រីនៅគ្រប់ខេត្តគ្រប់ក្រុងដែលលោកកំពុងតែតាមដានទស្សនាបាទការផ្សាយរបស់ទូរទស្សន៍អាស៊ីអាគ្នេយ៍នៅរៀងរាល់ថ្ងៃអាទិត្យបាទវេលាម៉ោង 7 ឆ្នាំដែលដំណើរការជូនដើម្បីបង្ហាញអំពីជីវប្រវត្តិពិតបាទពិសោធន៍នៃជីវិតពិតរបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលលោកបានឆ្លងកាត់នៅក្នុងសម័យសង្គ្រាមច្រើនដំណាក់ច្រើនកាលដើម្បីឲ្យបងប្អូនលោកស្រីលោកបានជ្រាបលោកបានដឹងពីសក្តានុពលប្រជាជីវវ័យជំនាន់ក្រោយថាតើរឿងប្រទេសកម្ពុជាបានឆ្លងកាត់នៅក្នុងសម័យសង្គ្រាមនោះវាជារឿងពិត นี่คือจีสาไซรุได้ในสอปีสมัยสังเครียมได้ลูกบ้านฉลองกัดนู่มันเป็นเต้าชีวิตเนี่ยมันหนึ่งกรมครูซาปีนุ่งติดตะเพียบในไอ้คางบอระโบกระปุกชนางภูมิเนี่ยมันกาจุบังเนี่ยเราเวียงตอกขมายกระห้องมันนั่งล้นนั่งคือติดตะเพียบแบบน้ำมีนตะเละกรอบใบในอย่างมัดอ่ะมันเป็นยี่เป็นเรื่องครอบใบก็โหโหคลังนะแต่ยิ่งเราคางกรามนอจีด อัดเสียงเมียนดาวกรอบใบเองเมียนดาวกรอบพลอมกรอบพลอมการนั่งยมนั่งโต้เนาะยมนั่งอายุปนนั่งยมตะโจดตะโจดปุ่ปอลปุ่ลนนอลให้นึงปอลปนที่ปุ่ปอลปุ่เด็กๆนี่เจ้าลนนอลที่ดังตามเป็นจังกี้ดังหม้อปุ่นึงจะกัดแสนเริงรถอัดเต้าเนาะปุ่ยมโจดบางพ่อยมบุญเนี่ยมวยมอตอกดอล ดนนกิพลังอสวรรค์ที่นายอันมิดกิจรู้ยังตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งถัดใส่ยุ่งโดยใส่ยังให้ลูกนกนองบวชลูกทำโยลูกมีเห็นใจหมอนะบังบังพายชิมมาเมามาเมาจิตตะปีเมาบังยมลูนตามพื้นสายนึงรุ่ยลูนตามพื้นสายนึงรุ่ยหมอดาวบวชหมอดาวบวชมาขยมโกงเต่าฟังยุ่งหอยฟังเจ้าโกงเราจวบกันเลยสมอภูมิที่ต้องอาหารนกบังอันนั้นกิรุษ ให้กิบังสำเอาตาจึงทำมีนมนุษย์แต่นักกิบังกันนั่งให้อันนี้รุดมารุดเอาให้หนึ่งกิบังทายึงทำไมกระห้องหนึ่งเราไปรุดมั้งลางมือดอลลึกมือดอลบวชมือดอลเก็บปุ๊กยิ่งมารุดไปเกี่ยงยิ่งเต่าทาลนนนกบังตาขึ้นสลับอะไรก็ตะพลักกูบังเหมือนบังจอมจังขนองสลับนั่งกิทากวดไอ้การนั่งกิหายิ่งกงกิทายิ่งกงในปีบ่ายตามปัดบังใบอย่างเปรอะบ่ายในกวดหกหายหนึ่ง นั่งโกหืมที่เรื่องนั่งทวีจูจัดได้ปัญไตความทานนั่งยิงหกนั่งสไลอยู่แล้วยิงนั่งหกใบเปียยิงหกไอ้ตามจัดยิงอาติงบานหกดักมองจองสตูยิงปกมึงตะโรบานบานหกอัดตัวนกิจสกัดอะไรยิงหกจบไอ้ปัญไตวีแบบบ้านนั่งสังเครียมนั่งยุบแบบบ้านทั้งไงแบบบ้านอ๋อถ้าลืมสิ่งเล่นกับเพื่อนหกปกยิงดังท่าแบบโมโกนเจ้ารถโจรเราโมโกนโจรดาวโกน หมดอ้อยนู้เลือโจรเอาอ่ะใบจะตึงก็โจรอ่ะรถโจรนึงโจรออกเจ็ดยังก็เจนอยู่เป็นเจนอยู่เป็นจำเป็นตู้หรือโพติกกดหาวโกนไปโจรตีอัดมินเธอใส่การมึงไงมึงไงดังโจรเอาปีไปเราให้นู้ไปเฮียนเราจงไงพระจิตใบกะโลปีภูมิ คางนกกีบบัดอ้อยมอบซาคางเนี่ยกุกกีบสกัดอัดอ้อยเจนโจลเตาทาไม้กระหอมพองลุนอันนี้กองตัวลุนนอลพองแต่หินแต่มองใบแล้วกีบบัดอ้อยอันนี้อ้อยตาเต็มนะถนอมจีดกูยังมองใบแล้วบัดอ้อยบัดเชิงมองหอยยุบล้างนอลุนนอลดังมันกีโยกยมนุ่งปลูกไม้กระหอมโจลมองกีโยกยมนุ่งเอาแต่จีจีถนอมจีด จีกรองถนอมจีกรุงกระดังกรุงกระดังยังไปเฮียนทางจังบังจังบังตะโรกอะไรเนี่ยจีถนอมเป็นตายควันทานเคยทำจีจุนจีมันจีตีจันจีตังปีปลุกมองกับมวยโหดตัวมองบุญพลีบันเอาหนูยมจีบันใบหยุบยมชื่อละโหด
chỉ phục khi đang vô tập bẹt như này nấu tầm tiền nâng hai bánh kịp bánh phong dân mô trâu phụ viên dân nó bị sai cắt bọt nâng mô à dân họ nâng ngân ngân tháo tế lẹ bọt bài cái đá bọt nâng ngay bọt khuyên dân sai màu ôi sai sọ này sai nhẹ buộc cắt nâng cái sai tao sai màu sai tao sai màu ôi dân họ tế lẹ bọt bài tế dân họ nâng bị ở tế lẹ cái nâng luôn nói vì hai rút thọ gần lại xuyên nụ đó về chẳng kịp bật tạm thân nọ chẳng kịp bật tạm đâm chư rồi mà nào có hay dục lắm đừng vay đừng chờ là luôn nói về thằng này dục lắm phụng đó chờ từ anh được thằng bạn run tràn chẳng dục lắm thì hiên ngày lần đó màu chẳng rồi chẳng tao cô lúc ru bên chụp ca sập xa tao còn ở hiên này còn là chẳng có khôn sơ cả năng cô bay nhảy thằng này ở na tàu na mô na tàu phát tam cả chỉ phiệp bọc cua xa kê dương tam dương kê tam kê chẳng tới bảy khi ở và ở quân nhà mình sinh nhập ca cho nghiệp chún và phòng phổ tu sinh cái chôn đi còn tại chỉ cả chập đàm nơi nông cả làng nơi sừng kiếm tại tôn đường sầm mai luôn nol và cả đặt tại hiên luôn nol chụp băng chụp mũi tại hiên khmer cơ hòm và thôi ao chỉ vật nhà mình bà khan riêng khan sốt bà ca chụp tục lủng bạ rốt châu trăng xe rồi còn đại phun bị cọ bị ấy nâng khinh than lủng bạ nè tôi xin cái chân bà đôi nhà mình miền bắc xa chẳng tha chân miệt ao phồn phồn sớm mai lấy còn chưa bị xe cô nhà mình tiệt còn sang là mình sắp đập bởi xa ấy còn kết tha với hai chị ca và đất lang rồi còn phải chào không mình ở khai sừng kềm rồi coi chẳng mạnh tam bất tới vị trí một vị sao để chỉ vật bà tu sinh cái chôn lục lục sợi đôi giấc sống chỉ miệt chôn vị sao đa môn chẳng miền ông pro ông sợi lục ta lục dây trái nát đại lục tròn châu ruộng nị dây ông pi phiệp chư chập nước không chật bát vị sao vật tròn cát sừng kềm đại lục tròn cát nâng ao phồn phồn dù bờ vây cho non thay đi lục bàn đằng bà lục sắt tai chỉ xã xây ruộng bà tu sinh cái chôn hình chẳng giấc châu tự đo rồi bọc lại cái máy mình sắm ngày นับปรมปีเมษามาพรบุญน้อยจัดปรามเนี่ยมิงไปได้ปวดปวดจับปรามการกับอำนาจในขนมปฏิขมายืงปีเซ็ปไปตัวตัวบานที่ขนมปุ่งปิงตังมุ้งมิงดังพอเดือนเมียนดังให้เนี่ยมิงนึกปุ่งชนะหรือคนในตีนี่ยังนึกปุ่งชนะบ้าน đằng ngày nắng dừng ngày ngày bon cho năm mình đập buôn đập pram đập bằng mùi đập bên ngày đập phơi nắng cái sợi tam bực trụ tha đánh bụi đập bàn không phong không bay nhai chẳng cô non khi ón dừng sọc sọc bay lên miền rừng kia mai dừng o sắp cả đợt ngày là nghỉ lắm ắt pram ắt ai tha sấy đợt ngày nghỉ lắm khi phải chịu bay buôn pram nè cái bực chia chun bị không phun nương mốc bắn ở bên này xoang khang hạc cô phá là mình mua nên nắn tan tác luôn rồi phá nó cướp để việc bán tiền rồi bán xong hàng rồi với admin phá tha rồi vô tàu còn là phá tha vậy tàu chỉ đi tập buôn đọc ngay vậy tập bao sum áp mang hơi ở chỗ một bên nhỉ chẳng hay vô xây tàu khác bạch vô ấy có bàn này miên vô xây có bàn tích đấy miên chăn miên chan miên bơ và hộp tích tao miền sẽ bắt tao cả thầy thật thà chẳng miền đang thay kêu tao dù nè miền đang thay kêu tao làm một mùi ngay thì ta chọn những cái bọc mà mang ra cái ôi màu với nhau ôm tao tao miền vô sẽ à sẽ văn sẽ sang khâu áo cho là thà bạn khâu áo spi pro khâu áo nung spi luôn làm việc tới hiền làm việc kìm nung một chuột bắt ta trôn đáo vô khâu áo tao trôn đáo vô khâu áo nung tao chuột ba phần nó một đó đậm phiêu đậm ngày đậm pin nó thì chỉ liệt chân một mà đó thì lưu này sọc lưu chai rung kháng không chai rung cái bài kia ở lý bài kia nâu à tìm mát buôn đọc kháng phù nhầm tần lâu kia ở tần lâu con đang phân con đang phân nó bị cạp bởi đạch xong mau chú xong mau chanh bị nâng tao tiết ở tần lực lưu sẵn chạp đàn chạp đàn thật tần lực lưu sẵn chạp bạch mai bạch ưu là hốt ở đây mình sẽ hay nóm này hộp bài nóm này hộp bài rồi gì dương bị trầm ngày từng tấu bay khi là hồ rồi ủa nhầm chạy thang chạy cả đăng bị na mốt đăng thập bay khi là hồ à, kia mình đi còn tuột
lên đọc kỳ gì hay nó sọ vên vên cái chập cắt sọ cắt ấy ạ là ạ cắt ấy nhưng sọ chật buông sọ buông ấy nhưng thật ôi ạ ôi miền ạ ôi miền ca ạ ôi miền bôn ạ ôi miền na thư ấy đừng ạ chập cắt sọ nó nhưng thật chập đau nòm khi dùng mà hình cùi chung khi hay hộp bài bông kia mà crop trụ khi mà bông tới lực thư sài mình tập về rồi tăng dê nòm khi dùng tiết tháng bài khi dùng miền na còn là một đợt ngày là nghỉ lắm bài khi ở bên bài kì còn bài khi ở dự bị chun tới dự bị chun này đi tới này đi đây bắt đây là dùng ngôi khi tiết phải ở đây khi đi chạy ở đây khi đi à chân không chạy thật cái ở làm vô chơi phun tam tiền chân vô ấy của miền say và kì vô ở liền miền ấy rồi chân mình nâu rồi nâu cứ chạy còn chạy tam chạy còn nhung ở nhung nâu còn chạy lạch nâu còn tì phẳng nên dừng lực phương xài thoảng đàn nó nên khi chẳng đọc về rồi cháu kì phụ chung cái tháng ấy kì phụ chung kì hào phụ nhung phụ chung bây buôn con kì chú ơ mục nhung mất ni mùi nhung ta cân sâu bây cân sâu nhung tiên thật bà là rồi nhung chè cùi dựng nhung chè chô ra cục nhung chè mê kì thành ơ mình đi chá hay mày ạ cân sâu bò ngoài ơ nhung ta thư ấy với nhung bò nhung cân ạ rùa chứ bằng ai bằng chữ bằng ai màu xạ thật bà nhung mưa nhưng quật đào tập tăng quật tập cần bàn thay cho phạm chung quật phạ quật chụp đấy quật thả thạc nhung nâng cả họ quật thằng nhung tao đuối bong nhung tao chuồn co chuồn ấy với bong nhung tôm bong ấy cho ở nhung tao lực thứ hai với nhung tao đây cần ở cao đấy rồi nhung tôi đại cho cật cho tôm mà dụ phần bay nó hay mình tao thôm xây nát mình càng nâng rồi cần ở cao thì vô vai trò đấy anh chết to kia bụi như thế chết to kia hiên to cái vay của vay không to nhưng tôi không to rồi chẳng quật xa mưa tiền chẳng quật cô như thế quật thả nhưng thà ta mình đi anh ta chuồn co với nhỉ bà cần ba ô hả rui nhưng thà ô hả rui bông ôi chúng thưa ấy của chúng thưa đây bị chuồn co chuồn muốn được bông kì ôi dương năm ba tám cồng đặc biệt cái khay dương lẹn có kì ôi lên nhá kì ôi tập hộp cái này sẽ cái mong bay là kèn mang hay nhưng nó chẳng ai đấy để yên lặng kìa yên này nó kèn lên mong bay dục lang vai kèn mang tàu tàu cân sâu tăng mong bay dục chuồn co tăng mong bay dục chuồn hai nưng dục tại cả nó chuồn miền cò luận cò nó chuồn rộn rề tập bay sầm rề chấm bà bay sầm rề chấm bà nó khai ở tuần kỳ rồi tàu còn đâu ta kêu rô rương chuột là hốt đâu ta rô rương còn là đây rô đa tàu mò chụp như đây thế của cái rô rương dục thì chun hao tu mệnh ri mệnh đây mệnh ri hot đấy ok rồi rương ắt ơi sẽ đầy gì rồi sao dục chun còn tua khi sân kẻ rồi nhung dường gì nhung có ắt mọt thải rồi chân tấu ê mệnh nâng mệnh ăn nâng thoát thoát ra vậy để chuồn co du du cho lụi xì co tận nào lụi xì co tận nào cái tam tao mưa chu ạch nông nông bậc quân cái tam mưa khinh co tận nát kì rồi rương vài tiệt rồi rương vài xì co tận nào cũng kì rồi nhung ê phá vậy chụp ơi bây giờ cái tháng thoát cái vô tới lực thư sài luôn tao lực thư sài tiệt nằm tao mà tiệt xâm chương trầm riêng chú dương khi nhóm chú về chân dù vẹn nề đi đặt nhá đa tam ông ca phạm đề vọt cam phủy chia riêng đồ hộp dù lòng con trăm Campuchia ẩn đón tới ba nông tâm tao lướt mang mang ấy khi ao như một chỗ chè lặn bòn một khay thì vô một lượt lư nó căng phần lây nó tăng cả xăng cái nó pin tha độ say hô bạc thừa nhỉ hộp ớt ấy có hẳn đang chết hẳn ấy nâng slo cho mùi nâng khlanh chụp hay slo cô hãy đang chết sẽ tạc mông mình xì xảy cả hộp tao là mua bình khuôn là mua mua là mua răng răng đạt chụp rồi một cái nâng tiết ớt mình xảy hộp ấy thì ôi tà lông mi bay bụng nông nhưng mà chan mẹ nhanh chân nó vào cho lạc một bọn bụng nâng tao hề chì tôi ra chi cho lực thư sài sống mai tôi
vậy bị rung thắt thương mà ngay được thắt admin chụp từng nề ấy ao chụp ấy sao hay admin tự ao thật admin say ao bãi đang hộp tầm mong đập mùi mong đập mùi cả lát đang hộp hộp hay nâng hộp cho được tiệt hộp hay nâng đang cả tha tuần tha say na phong cái vài kèng bạc tiệt vài kèng tới tiệt đây mà ngay ở tức có ở bãi hộp tầm một bên là chụp lan chun ấy miên mong thơ được tha riêng thắt ngày là nghỉ có ngày nghỉ ngày nay mình trùng tô tấm mà ở trên mang xong ở cái đây ngày nay dùng làm ra một bên rồi miền ná tập thể ăn sạch thiên mò anh thơ ca thì dục làm toàn mong đọc dục làm một đọc kìa một đọc kìa hộp bò bò này tớ hộp từ lông mi chúng ấy bột phần lắm bột nó ngầu ngầu hết quả con chan muối đặt chạy thì à bột cả hòm nó hộp lên cao đấy đang vô mò cho ti ở nhóm đã về nịt về nhóm hộp nghĩa crop ăn luôn crop say say nữa linh đã gặp bao hộp hộp ở đây vừa một ở đây tên nào ta hộp ăn chay chôm hết một ngày hộp chọc hộp chọc cất than bán chay ai là ăn miên say chay ai một ngày ăn miên chay ai mà để chay ai vào tự mặc tiền bơm mặt chan và hộp mặt chan đã cho nóng tiền ngày nắng mò miên ấy từ lâu mi vậy nó bay bay đầm mà nét hay cái che hộp sạp cho ba cái che hộp ấy ấy mà o mấy vô mò cho lúc à tức để cái đặt nóng tiền nó bơm mặt chan phần nắng và hộp mặt chan phần nắng đã cho nóng tiền đây nó màu bị đủ mò po lòng xoài ok chúng ta rồi chúng ta trong thời kỳ bao xong ba pi bay qua nó bao hộp và học ngạc cao đấy nhưng mà cái hộp món tăng bị đau mình mà hộp thì và học nhóm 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 cái ông bà lông xịt tà lông mì nên bàn cùi tọc hộp nó bà tà lông mì phân phân năng vay năng thì ông mà nên khá ở tập bị bay ngay tiết đằng ngọt à rồi rồi tà lông mì vay năng ấy mà phê lấy hãy bay đông ấy nếu sao bay đông và vay vay năng vô mà ôi dương hộp chứ ngọt bà rồi bộ dương nghị đang ở cái lư than chứ, bị chung phiền, bị chung phiền thao dương mà đấy, còn vật sao lúc đáy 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 lúc trước đáy trường, già tàu tia ra dương, phải chỉ tàu mà đòn đi cho vậy, nghị là sai lắm bị chung tiền, có cái ren vô đau mà ắt vô chồng là na chồng chồng là na chân là na chỗ đằng đầu mà cái lại, u chỉ cứ để ắt heo hạt mà lăng, ắt nó còn tôi gì cho còn sai. Chỗ xe con rốt điện đang thắt đua tên ăn ngọt cho tên ăn lên lên kịch rồi chỗ con xe nâng mình xe hộp mà ngay ọt đấy ọt đôi ta à con ọt xe nâng tập tay quán thác ca nghĩa dương vi lăng chiên kì à con khi ọt xe thì chụp tên ăn thân này đã lên dương ọt đấy đang thắt tao đó đang xe mò khung tên ăn tao lướt thư sách đang thư sách tao rệch đây đang rệch đây hay bật cặp nó tăng ra sang bên mà là nghịch ta sẽ nó cặp bàn tập pi bật kia bên năng mà là nghịch bờ nó nâng chân phượng bị hay mình cái này nè ta riết chua cái này như cái chuyện nấu áo khăn áo khác đang có bạn mà sấy và hai chị một phay cho năm chiến này bay cho năm sau hai chị một phay cho năm chiến rồi rồi ngày nhà cục ẩn chiang luôn rồi nhưng thằng bà con chào rồi ngày nhưng thằng bà anh khăn và cái đấy chụp nghe chẳng cặp chạm nghe chẳng ai anh rút bàn tay đọc ngay bột bột anh rút bàn đọc ngay cứ anh sầm nang lên tiền mà chẳng kẻ thả ở con chạy tay con không bị ở miền na đôi khi bọn bạn chơi ở đường chạy năm nhiên năm ấy thế rồi ngay ở miền con ấy bọn bạn đi còn tay sầm rạp nhẹ sen chứ không kẻ thả ở vì là con chào à chào chào ấy không kẻ thả ở từ tay sầm rạp thả dây với bọn bạn đằng rồi ấy tiền bán đôi thả nó không phải không rụ tầm rõ bấy năm bấy khai nó à mà ngay mình có tật mà đó bà nâu nâng bị chả lạc một bọn nâng hai chung tình nâu còn sọc bình nó còn sọc bình mà ngay tăng mong bấy dục nâu cả đá tình lý sạp tăng mong bấy nâng kia ở dương hộp bò bấy vệch mà đang thấy bò bò miên khu rộng co bò nâng đôi dương nông cô nhìn đặt sọc bài kèng mang mang tiền nó bị chung khi hộp bay về nó hộp hai chỗ tập tăng mong bay giúp tập thầm trung muốn tập bốn khả đào rồi nó tăng mong bay giúp là hộp tăng mong đọc giúp thì chị ở miền sao lại cho tập tê lê sạp ôi tê lê sạp nó
Cái mà phùm khắc đau chiên kia mà. Mình thắc khắc đau ấy, khắc đau vì lùi đai lùi chiên ở mà. À lùi ở miền sau này. Cái ôi thư ấy mình chọc tật. Cái ôi trột. Trột sợ không tật. Chả trột sợ nông tật hay. Mình nẹ bọc nó kìa nâu lưu tụ. Hồi dương nẹ nâu kháng kron dương trột bọc ở kìa chừng. Bọn tay tật cái lê xa cung sâu, bọn bọn này cung sâu. Mà cung nóng dưới chọn ăn phì cái đập ấy. Chọc cái đập bọn bọn nóng kìa bọc lưu tụ. Hơi chụp bao chàng. Sạch nẹ nà là ơn bàn. Phì ngay nóng xâm nang phì. Sạch. Bỏ sạch ở là ơn tàm ngay nóng đua lo hay. Lui ông mong là lui đây lui chương ở bên sau luôn. Hơi. Hộp bái cô. Và bạn đôi ta nẹ nâu lưu chân. Mình khóc vì khi hãy bài cơ hòm cái nó bài sâu đó có tùy. Cơ hòm nó nghe kỳ đạo ấy hộp tay mình bàn hộp bài nè. Hộp bò tì. Bò nó chụp chụp tạp bay về phần năng tì. Tại nâu tới lê sạp nó còn miên. Phụ nhóm nó chụp tạp đạm mông lại chân nó bàn trầy ấy mô. Vô nóm khi ngào hộp chân tâu chạy khi hộp chân tâu. Bởi nâu chụp lưu ở tê bàn tay khoan tha. Mà phụ nữ được đau ra sao vì lùi đáy chương. Thôi mù. Cho ta phát xe phút của ác bàn này. Cho toàn nên nhẹ bỏ. Bạn nhẹ bỏ phát xe phút ở cao thì mù khăm. Thôi chẳng ta kéo dưỡng một địch phết mà xa. Địch phết mưa chia. Nó sẽ đồ con đồ kia. Đồ ta mà ngay mà con. Bạn ta mà ngay mà giúp. Ngay mà giúp mô bánh ớt. Chứ bà vì là lùi chương đáy phê vậy. Là lại mô bánh cô. Mà đang thả tao nà mô nà, tôi mò rồi phùm đi ớt chế ớt cái lãnh thư xa. Tao rệt tầm nụp chân tao. Lăng dì kê cứ rệt. Rệt tầm nụp rệt nâng mò mong. Rệt nâng ớt ớt chụp vân vùng chân. À vân vùng chân dương rệt. Mà rệt bằng bằng nắng bị thù cầm lăng chiên à. À cái thư xa ấy à nì hông. Cái thả bài lại kìa. Chà. Mà mùi mục mùi cào xanh chừng anh đã mặc phai là anh đã mặc phai anh đã mặc phai anh đã mặc phai mòn đó chọc ôi lang lên rồi chứ phai lại phần năng lang đây lang cái bông hay hay lang mày rồi hay nâu mình chạy chạy phong mình nè mình chắc lang lên rồi chứ chọn bậc cái đấy chụp ảnh rồi rồi bậc kỳ rệt đấy chứ rồi bậc kỳ cho xong bậc kỳ thì dùng một rệt nữa cái đạp phần năng ấy cơ quan thu cái chiêng chiêng à. À rẻ à xay pi khi pi nè à xay nhưng dập hay nè trộn nhưng mình dục chun tham ấy sẽ dục chun cái chặt chả dục chun hàng bùm đọt kìm cái trộn ở dương dục chun tham ấy ăn miếng một chiếc hàng dương này nó bờ ni ri nâu nè dục chun nó chèn à ăn một chiếc kia đi ăn dây kia còn là tháp bom phun bạc cai phong ở trên đây rồi kia phong lại cái thai dương sẽ là thoa sẽ chỉ muốn cho phiêu tiếp sự cọt ở vì hút hai tia mà đập nhập mình miền bắc xa tôi xin cái chôn lục lục say tiền nó nhập mình là quay phải chơi chung tung hỏi đá và cầm lăng mình đo tên là quay đại chỉ cả tập hai ca rồi bỏ ăn ca đã rồi và có răng trái nằm bay đại miền chỉ vẫn ru tu hộp trong mình cột còn nếu mình tệ tuông phan ca bọc mai cọt hòm rồi cọt ong ca cái để thọp ao nhà mình về từ bị chung ấy cái ao làng đặt nhà ấy cho mình làng miền sẽ bờ từ bị chung dương đặt nhà dương nâu tam chùa chứ tại còn bởi cái sài nâu lưu về từ ca chứ dương nẹn nồng cầm dương lực đầy đặt nhà kia chứ à bởi thay cái thà trong một sài sài trăm nâu này mình cũng chạy đặt nhà đặc biệt mà nâu nâng nị con giờ lặn cua thì kêu sẽ có cái sợi thái chơi vô bà con mình đi ra rung rung thả ỏi ngọt ơi ôi nè xem tiền việt đăng này người thả sấy chắc chút cái sợi thái con mình đi thả nó bớt đi chân là cái ôi dương xe
si bài đó bọc hay ọt miên ao dương si si bếp đai nà nâu công liên khuyên khuyên nông sụp thâu rương nhưng thà chăng nhưng khuyên nông sụp thâu rương vì thà bọc bán nà hay phụ con đi như một tháng ọt chưa ọt tê công mân hít ở rung rương thà bà chô công mân đi vì môn ở toàn chô lâu chô công mân đi bình bình tầm hân đạp tê chô công mân đi nâng mân rất à giáp dương thì miên kinh sống ngập miền ả xây xây thả ọt miền chân tà na ruột vì thật cục ọt chèng miền bàn tay chân tà na cứ mình ruột chân tà phí nít tà đào phung tà nó nè anh trao ọt bài nè anh trao chân bình nâng tao đòi thật kia ọt dương tao dương ruột tao kia ọt xóa kì bài dương ngọt ôi nhầm nó bên chân mình thả nó bên mì mò ả ế chân làm chất bà mùi nó kì gì chất bà mùi chân phớt kì gì sạch bình thả bạn công mình đi đâu rung rung nhưng mà chẳng chắc nắm mình phải phải chỉ chậm phơi cho nó. Vâng, ông quân mình được không chỉ vật tòa là bảo là mình chọn cắt là bảo ai cũng mày nữa là bên nó là mình là bảo ai cũng mày lưu thanh nhẹ để vừa ở bàn tam phan ca từ bàn kỳ vô từ riêng sâu từ vài sầm lạp ấy nữa là mình khơi tòa lấy chỉ vật là mình tòa khơi chúng khơi ngồi thả khơi nhỉ chúng mà sọc sọc môi vì thực ca thì môi nhung tại còn là đừng đi tệ tuồng về rừng phương ban em bán trên cái hào dương kim mình thay dương vô tàu sầm lấp nè thì thay vô dương tàu cho con này đi rồi vô cho tàu nó tàu con trở lấp đi một bàn tay bao vô hai đang tập bạt vô hai đang tập hơi nhìn bạch màu với nhỉ vô hai đang ở trên tàu đang bạt mòn ta trên cái con đang tàu đang bạt hốt đỏ tha dương sùng chân non hết sùng chân hay phụ quật đang vô đôi khi người anh chẳng đâu cái thác đồng phổ vọt bị xây xây quạt chẳng là cái việc gì cái thác phổ vọt quạt mạnh mạnh cái vô tập banh nó mục dương chẳng hơi dương nó sung chẳng cái banh hơi cái vay thả vay đôi cô đôi cái bay vay đu tu chẳng cái lực năng cái vay thì thằng nhung con khơi nhô chẳng nhẹ sạch nhung khai nhỏ hiền mưa thì nhưng cái khơi nhở khơi dương ở dương khai đây nhỉ mỏng đây thả ở dương khơi nhở dương khai mỏng vô tập chun cái đây này na chân bánh này anh tập lập cho vô tập cọp cọp hay hào một tập chun lần lần xua tha em miền mình na chẳng sơn nóc kha này chẳng trôi mà lại này sơn nóc mày tử bà chẳng sơn nóc một tên đâu mùi mật nữa mật đầy cầm đầm cầm nữa mật bút mật ai na này vô cái vô mà cọp nó cái vô một tập chun bạc dương chẳng hay dương đang cất thả giang mạch kia đi a si cùng chạy a si cùng chạy chúng ta thì ngọp ngọp ót mong ta bằng ngày ngọp sài ở trên này xua mà dục lang để tam ruộng về nhưng miền mê cái một vay vay à khác vay mà nuốt à khác vay khmọt giang phải bao vay lên mà dục mà ruộng về nhưng làm phần đập bầy đập điện nó hơi mình đi nè một đó vay phu pha đam mưa tất khmọt ngọp bắn miền ruộng nè hơi chân dương mình rất là khai cái tiền đang thắp bẹt này na ai này u đi về rừng đập bom ác mau hơn ba tại trẻ rút ban một đó rất sập ngay đấy nhưng câu ta rút hơn mình dễ tam tròn câu ta rút ban một đó rồi ngay cái bờ bạn lăng bạn tâm thẳng ngọt nấu đập bom nó ở rút tại trẻ to su hay hộp của tom thì ở hiền này structure spray đặt hạt ở hộp cái hộp đập bom à sai cái miên ở dương hộp tao ở tới sầm bal sầm ấy cái hộp chẳng ở hiền hộp ấy phải thật đặc biệt tại tao chỉ ham tao chỉ say nhẹ khla hao nhưng tao cắt cái bao tre mà ở tao ấy cắt cái bao tre vô mô ngao hộp như là ở nhưng mà hộp tao chẳng tao vô mô ngao hộp rì rì ngoài mấy trăm này ấy dương khơi nó mốc nó mà cua thả xong là thắt thư a có mốc dương ấy mốc dương nhưng mà đột như là ăn miếng khóc
chỉ riêng bộ vót bong bong nè để quất club đăng quất dây mô miên khâu hơi là bom áo khăm áo nó cứ đôi khi chẳng mà tại là bom khắc cái thắt sườn bằng bằng nhom ọt sườn thế bả cứ khay cái bông chân năng mà giáp mà mò bị bắt tơ bong nương nương mò bị cái bông nung pin tơ nương nương hay ngọp anh cái bánh ngọp cô bánh ngọp ắt ấy cô sẽ đi ha ở gần nhà mình tẹt tuồng nơi khnông robot ai khăm ai dây pi vây nè mình pi nó phải chỉ chỗ đập mũi đập bờ nè mình đập bầm buồn này nè mình miền pi nóng tao cái miền bậc khom nè mình ở miền cù sa mà nó cái chập cù cong ấy chẳng mấy đấy cái bờ miền cái ca là biết mấy mình nhóm cá nó bong thiên con nhóm này mình ai nghĩ nó tao riệp cù sa ở đây mày ở cho bọn anh ở tàu không nhóm tàu nhóm bọn anh ở vô nhóm ở vô đấy nhóm trẻ bắt cày cho mùi quật liền rồi nhóm thuộc chụp sinh cho mùi quật đấy chẳng chẳng thật nhóm ở vô nhóm bắt cày rùa rồi hôn mà đó chẳng nằm chật một bầy nhóm bầy cái nấu con hà con ấy tập cái nhóm bầy tới cái hào nhóm hộp bầy hai trăng hai cái hào nhóm tầm một tỷ lì hộp bầy hai trăng cái hào tầm một tỷ lì nhóm rịp rùa xa nhóm nó nghe về chẳng nhóm bắt cày ắt chừng hào bầy ngay hào tầm bầy ngay vô tầm một tỷ lì nhóm phụ nhóm vậy thà không bà cây được cái vay từ lẹ từ liền ngọt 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 ra đang thương mấy bà cây mà đang ruột pi đang ruột bầy đang ở ở ruột nhóm cô ở muộn này nhóm ở tha sẽ tập cù sa nhóm này quật nhìn mỏng quật ở đây kẹo vô nhóm tập cá thì quật nào sôm nhóm cá thành chẳng á thì sôm riết chẳng cô mì con thì riết đấy nhóm riết tầm này ai nhỉ nhóm riết như trai này riết tầm này ai miền đà xã mê con quạt mê con nhóm hai nung thiên sa hạ co thiên dục tịch chun ấy chẳng như quạt tràn ai cái đam bài đam ấy cái hộp chọc luôn kia nung có tay xâm lạc nhóm ta mình nè ai nhóm ta việt ta mình nè ai hay nâu ta lì tiền ở dương quy nên tới dương phát đại nhà thà sống chập đại mực ni chuyện tới vận tài rồi đặt ở school kia phong này đặt ở school kia nhom chè khai cái đàn chăng mọi cái đây nhom chè quật chè luồng như này ê đằng khai sẽ ngày đang tới thư ca bài kia chụp đang một chụp kia chụp ban là bao ngày bài kia là hột bài kia hay nhom mình đâu chúng mùi xa coi dây dây quật nó nấu tần lì dục là đang quật đang thả đang mò bị xa mà này tụ mùi nâng tầm mong buôn mong đọc quật nó đọc kẹt nhau mà nhưng chạy thả ôi mô thử xây bà mô dục là tầm lọc tầm vinh tại đây lên mô thử ấy nó có trẻ mô tại quật nó mì hề quật nó nhưng thả ở chỗ khai cho lịch tụ lịch ấy dục ấy thì ấy bà vì là bừng là vui mà quật nó tâu nó mô tâu nó mô nhưng chạy nực khi nha đang kịch giang mà chứ bỏ thà riệp ấy đang thà đấy chắc chắp tay như trẻ nực hương sẽ lanh như thế quỳnh chẳng cô quật trẻ nực kịch một đòi nhóm đấy nhóm trẻ nực phi đang nhóm ạc kịch ấy đọc bây quật trẻ tạc cắt mà rồi nhóm tăng chụp tăng ạc triệt bây nhóm trẻ thà nực hương trẻ nực đấy ta chắp tay như thế sẽ lanh như thế mong tăng chẳng cô miên côn miên trao thất bay như mô đó miên mô cô chụp chung khi quật tâm thế quật sạc thấy cho nam chiến chẳng tới nhưng miền cả quật nuôi người quật chụp chẳng bị nam chết cũng trận có trận vậy tại nhưng mà nè ai nhưng mà miền riêng của ta chẳng ai bị còn nam mình đã bàn chùa rùm được không cam bị thi chấm điểm chun tu sinh cái chun tâm bình tử việc xong khơi nhận mình về khác có sao tại mà cọp nữa ở quay chỉ cái hai tháp bật vì sao chỉ vật chư chậm mà còn click tục là việc xong chư chậm bạn này là mình
đầm bay ao tu sĩ cư chun lục bàn khơi khopi và vậy để quạt sáo cứ cà riệp rọp năng lục bàn bằng phổ lục sợi và mình sưu đề thọp bập điệp thiệp nước mình mình quạt sầm mai ở lấy ní quạt tầm nhận nốt như tam bàn đài sừng cung tam bật dậy tu sáp ấy năng cứ sưu là ọt cắt đôi ông pro và hồ nhận mình đề bà cứ chạy tu cắt bằng thầm vương là vương bà dương trong toa chỉ nhận nơi khai cấp vùng chân năng đáy tu sinh cái chuẩn bằng tư lý sáp cứ thầm là vương là vương bà khai bà xa tiếp mà đang sống một đại nọc các bàn tay đầm bay tay hiệp cọ cái này cái đây sẽ lành trong miên kia cũng ở cũng bị ai ca nơi không rộp bọp đại kỳ thu tục bọc mình ninh phơi cài phơi chất nâng còn sốc chất chỉ tu cắt bằng cắt ấy mà rồi nè mình toàn tại bán toàn tại mình bạc chất nè bà dù còn thôi chỉ xa mây miên côn pro sợi rồi hốt quạt bắt bằng chỉ vật hai co mình miền ông pro ông sấy ông pro và thay một tiết đài này cứ chỉ riêng mùi đài mọt mặn rồi co cả đã tròn trăm này áo quay đài không lép bằng rồi bắt sang mấy quạt đầm bay ao cù sa nắng bàn cài lại mà đọc bị bắt chụp bòn tu sĩ cái chuẩn này dễ ông pi ca lục ba ông pi ca hộp chọc này mình có bàn tiếp rồi học chun đọc bằng phun tu sĩ nà lục bàn đăng hài pi về lia bàn ông cần tây trán này mình nếu bây đây lùng bạc bạc nên là mình thọp xâm ràng chụp làng kết bà miền nẹ màu chùi ấy ao ấy rụi khuất ở o quân chẳng mạch ấy thọp đếch bắn thế này. Bọn đào bọn tàu tê lê sáp nó ăn mì mì con tàu phong ngon kia sài chiên áp bọt bị đào mì mọc nè khá sài tiêu rô tiêu đá anh chăng anh ra tiêu đá chuột nhóm phong bọc nhóm ấp trong bàn xây rồi ngay trong bàn tạp bài tạp tiêu cái vô đấy ấp nhóm ta ôi tạp bàn bài ấy chun bài tạp tiêu cái vô bắt mình mà hộp ấy ôi tạp miên bài cứ nhóm ấp chật đấy phần lần chăng chăng sài rô bọn tiêu đá đá phê một kì một này ní cụ nhóm ăn lâu nữa cần lâu nữa tê môn chẳng hay còn nó đã đào bài bọn nhóm thạc miền nam nó chui ra đang tạo chui ra mình đã rừng chọp ấy dương này từ ngày này tạo đang rừng chọp ở pro mà nuôi cái cảnh thật hai tàu dục cái chun của ó nghề ri của ó đang thạc tàu na môn na bay kia ó mà ở miền nam nó chụp chung chẳng bàn thạc rồi tê đa rồi ấy chui rồi về lâu bàn tê đa chui ấy dịp bị thạc nhóm còn là thang cái thang cho mọi người ôi ôi nhóm nó khuyên một đó chẳng buồn hay sọc nhóm nó tả nó bỏ phổ phổ nó ạc mai cả hôm nó ta mà vậy ta mà vậy ngay dân là hốt đó phụ nhóm thang này mai cả hôm nó xịt nó tùm nó bùng phụ nhóm nó ăn miên cả phương đi miên ta sna miên thmu miên sno thả đánh mong nó đánh sát chẳng mong mình tích về ngày ពលមករាមកពាន់979ដែលតបវៀតណាមហើយនៅកំឡុងរំដោះក្នុងគ្រោះខ្មែរយើងនោះមកជួយពលរដ្ឋជើងវៃដេញកងទ័ពខ្មែរក្រហមនឹងមិនទិដ្ឋភាពពេលនោះខ្ញុំមិនដឹងខ្ញុំទិដ្ឋភាពពេលនោះខ្ញុំពិបាកមែនទែននៅតែក្រុមគ្រួសារខ្ញុំតែពុកខ្ញុំម៉ែខ្ញុំហើយនៅប្អូនខ្ញុំមួយហើយប្តីខ្ញុំនឹងហើយខ្ញុំហើយនៅអ៊ំខ្ញុំម្នាក់មុនដំបូងគេមិនបាញ់ផ្លោងទៅក្រោយបាញ់ផ្លោងទៅក្រោយខ្ញុំថា ปกตะกร้อยเฮ้ยอะไรคนปกเตาจังมอมกมอมกอติเกรอบร้อยแซ่อยู่ๆบัดอ๋อเล่นบัดอ๋อซอลตาติยังปีอติยังปีชมจังเนี่ยสายจะปรุกเกรุดควายควัดจะเก็บบังเฮาขมายกระหอมนึงอ่าฉลุกตุ๊กๆยังมีรุดปูนรุดนานเลยอ๋อเฮาสิไปเซ่อ่าปันๆเลยอ่าตุ๊กๆทีมนึงรุดตามญมยังทักมื้อไอ้เตาหน้าญมตะโรมายขญมมี nhưng thả tê mai mới anh ăn mò tê còn mò thả nhom nước khơi nhặt à cô ma tội nhưng nhom sợ thực nệ mà con kia con anh sẽ băng lụ hay bài chụp chụp mà chán mai ok rồi chào rồi từng đường chìm mấy con dương này từng đường chỉ con còn tổ còn anh nhom nước khơi nhặt càng càng nâng thang nhom ba hồ của bạn đấy ba rốt cắt phọt nâng cổ nhom thang ngoa bảo thưa mình tự ru hơi kinh ngoa bảo chả ăn đại phần tay tôi xâm nang ở mà đau Việt Nam
ở tàu phlâu này chắc có áo tàu phlâu luôn cái tàu tam Việt Nam tàu đó nó tiết ở tàu nâng ấy tàu nó mình thả ổn tàu Việt Nam nói thế nào có sật tàu dùn lăng lăng hình thả chẳng có sật tàu dùn lăng lăng tàu nà ở miền khám ai mùi sơ nâng thế tàu á tàu mùi kì mùi ai một đó cô bàn một nặng lâu kháng chất bụng chất năng bị bạn có bậc ấy áo chân tàu có nhóm nó khơi thả một đợt bạn chụp chung bằng phôn nơi nà nơi mẹ chất khang ấy khá để thuật score không nghe chẳng ta cô cái cọ khá đau này thấy khai của khai thay của thay mình đang thà ở khuyên con tuộc mai sạc con tuộc kia nhưng được khuyên anh cái bạp mai nhục bạp bạp phục nhưng thà nhạc phục thà không chút cái kia vô mô kìm đây vô mà quay chó lắm tao chú mùi kia chú mùi anh chẳng tao mô chẳng tao thật tất phim cái nó cổ khăn đây miệng nà rút rút nà rút cổ ngọt tam lâu tam ấy nó ngặt đồ ở phim kia bánh cho nghĩa khá hộp mặt đai chà kia co mặt đai chân kia thai dương chong tàu dùn cái bánh dương cho mục nó hồi nhầm khá lát á bà ốc quân nằm mình mến tên đài rịp rộp khánh thà tu sinh kia chôn có bọc bài vận tài đòi xa tại phê vi lê chương biên cầm nọt rồi dạp bê nó cứ miền chun ông sợi đặt bàn nẹp bàn tay muốn nâng liệt bia rong tu sĩ cái chun có đôi chia xem ông sợi toa bàn miền ở bên chun mà đọc về bạch bòn đại sa tài ca châu rùm chui sông kru bị thanh đặc nòm đại lục cùng phong đại đặc nòm bát tịch dương ở miền son tây phía mà đọc về bạch bòn đi nằm bên miền ấy thay mà nó còn ở thanh đặc nòm đại lục hòm prang do chỉ vật vừa đam tôn chui sông kru về chia bao rát có đôi chia nằm bên bàn rồi phật vị rập bòn đại tây mình จ้าខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអំណរគុណដល់រាជរដ្ឋាភិបាលរាល់ថ្ងៃដែលគាត់ជួយសង្គ្រោះប្រជាជនមកចេញពីរបបប្រល័យពូជសាសន៍មកខ្ញុំដឹងបានស្អីសងគុណគាត់ទេអរអរលែងអរមែនតើមករាល់ថ្ងៃនេះឲ្យតថានេះខ្ញុំនៅអនុគុណតាកណបពាជាជនដល់រហូតមិនថាអ្នកណាអ្នកណាឲ្យថាកណបពាជាជនគឺខ្ញុំអត់មានចិត្ត វិវេតទៅលើស្អីស្អីបើប្រកួតជួយសង្គ្រោះបានមកដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃបានមានកូនមានចៅរាល់ថ្ងៃខ្ញុំសប្បាយចិត្តណាស់មកឃើញបើថាសន្តិភាពនេះទៀតរឹតតានេះទៀតរឹតតាអរជាមួយសន្តិភាពនឹងរាល់ថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណដល់គណៈបពាជាជនទាំងអស់និងបងប្អូនទេសនិកជនទាំងអស់និងក្នុងដែលរស់នៅក្នុងប្រទេសរកក្រៅប្រទេសក៏ដោយ សូមឲ្យបានសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនរស់ស៊ីមានបានផុតពីចាក់ទុកទាំងអស់សូមឲ្យរួចផុតទាំងរាជរដ្ឋាភិបាលទាំងអ្នកដែលសង្គ្រោះយើងខ្ញុំឲ្យបានមកមានជីវិតលើកទី2នេះនឹងប្រអប់អប់នឹងថាព្រៀបបានទេរាល់ថ្ងៃនឹងព្រៀបបានមានជីវិតរស់ម្ដងទៀតទេ អរគុណអ្នកមិញដែលបានចំណាយពេលចូលរួមបាននៅក្នុងកម្មវិធីបាទរូបពីស្លាប់ដែលដំណើរការជូនដល់បងប្អូនទស្សនិកជនលោកបានទស្សនាហើយជូនពរអ្នកមិញមានសុខភាពល្អរស់នៅប្រកបដោយសុភមង្គលមួយក្រុមគ្រួសារក៏ដូចជាបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងតំបន់ដែលអ្នកមិញកំពុងតែមានវត្តមានអ្នកមិញបាទអរគុណអ្នកមិញបាទ មកទស្សនិកជនដែលកំពុងតែតាមដានទស្សនាយើងខ្ញុំក៏សូមអរគុណដល់លោកមេភូមិចាក់ដូចបាទលោកជាមេភូមិតាពេជ្របាទឃុំឆ្វាងស្រុកពញាលឺខេត្តកណ្ដាលដែលលោកផ្ដល់ឱកាសឲ្យយើងខ្ញុំនឹងក្រុមការងារបានជួបសម្ភាសជាមួយនឹងអ្នកមិញដើម្បីផលិតនៅកម្មវិធីរូបពីស្លាប់ជូនដល់ទស្សនិកជនលោកបានទស្សនាចុងក្រោយក៏អរគុណដល់ទស្សនិកជនដែលលោកបានចំណាយពេលតាមដានទស្សនាកម្មវិធីរូបពីស្លាប់បានជ្រាបអំពីបាទបទពិសោធន៍ជីវិតរបស់អ្នកមិ
phí bá bà đại lục bàn lẹp bằng cổ bạp giáng đầm bay mà đo chun sốc sản thiệp hiệp bản đo bà rơi Campuchia chương nâng chiên chú tờ rô ca áp phí vọt mê sma mục sma mọt chung mùi nâng on trả chiệt đo bê phá chất bọn bà nâng tờ ả nạc cột trong cơ hội có chun phô ở lục miên sốc hợp hiệp lo nâng chục chê tờ lửa ca đập nông bà rơi chiệt bà nạp tên ích trong bát rùm chung mùi nâng mình xong ọ cốn xong cổ rục liệt bạc.